gospodin Luka Rakočević recituje pjesmu Radovana Bečirovića, Zirka Kajovića. Na Krnovu gora Čeranjića, gdje je rasla Zirka Kajovića, koja nije kao stale bule, u Nišice je tanovala kule, gdje su bule klele Crnogorce, no očuvala po Krnovu ovce. Pila vode iz Krnovih vrela, iz torbice sa ledine jela, sluša kako košuta leleče, po Krnovu kad traži jelenče. Odilo otkrivena lica, žeć zgacila vodom s kamenica, o sunce lice gorijaše i majke ludo zovijaše. Jednom su je hođi vodili, da bi od nje đavol odbili. Hođa kaže neće dugo proći, za Zirku će crni svati doći, jer joj piše na lijevoj ruci od veće moračke hajduci. Vrag joj ne da da pokrije glavu, te pogani našu vjeru pravu. Dok prirodni zakoni čuda otkrišu želje da se uda. Vrebaju od gore hajduci, a proces Smajlije Turci. Mušović ište kapetane, no je braća Kajovića brane, da Osmana uzme kapetana, jer mu znadu nekoliko mana. Najposlije Kajovića Zirka, čašću zet Kajinovića Mirka, a njoj majka ne da bi žuluse, ne da joj crna zemlja use. Šćeri moja nećeš uzet Mirka, tu ti nije mjesto ni prilika, to je Srbin, to je druga vjera, njih je gospod Izrael kćera. Tri bi sinu kopati radija, no da čuje trebeški kadija, gdje Zirka Kajovića lila, u đavoljsku vjeru zaglibila. Onda Zirka poče da se divi, zar taj momak što u mene živi, krive što je hrišćanskoga soja, probudi se crna majko moja, mi smo djeca jednije nebesa, a oboje od krvi mesa, svi su ljudi u svijetu braća, to je vera prava i najkraća, tako zdravi razum ljudski svaća, što od braće jednog roda postado smo dva tuđa naroda. Tako Zirka s majkom razgovara, dok je začu hajduk iz komara, ljuti uskog lopušina vuče, polako se kolibi privuče, na kolibiju škrinuta vrata, vidje 7 Kajovića brata. Prepiru su ko vatre Turci, jutro će mu dari hajduci, sa uskokom lopušinom vukom, slušamo se što mu milo nije, u kolibu vidje ženske dvije. Vidje Zirku pored majke siđa, jeli vile mu se priviđa, čini mu se cura prema luča, sultan bi joj s njena krila ruča, a pio vode sa njenoga dlana, mnogo slađe nego svi drvana. Zirku gleda lopušina vuče, on bijaše ko bilić juče, ne može se bule nagledati, no je rekao četi da se vrati. Tu se srcu zarekao svome, da će bježat u moraču s njome. Vuk pogibje toga istog dana na Krnovu polju od negdana. Zirku vodi, a ne krijući, a ni ona ne vraća se kući.